Nunarput tamaat ilisimalluarparput. Pinngortitami arsarneri seqernullu kaaviinnartup qinngorneri ilitsoqqussaraagut. Kangerluit Sermersuullu tungaanut nunap ilusii ilisimalluarpagut. Ilassilluta aloortarnerput, avissaaqqilernermilu takusseertarnerput, oqaatsitsinnik atuisinnaanitsinnik ersersitseqataapput. Naatsumik oqaatigalugu uagut nunarput allanik ilisimaneruarput. Air Greenland Group tassaavoq Air Greenlandip, Greenland Travelip, Hotel Arcticip, World of Greenlandip Arctic Excursionsillu ataatsimoorussaat. Ataatsimoorluta angalanerit, unnuinerit, angalaarnerit aammalu misigisassarsiortitsinerit neqeroorutigisarpagut. Nunaqavissuni takornarianiillu toqqagassatut siulleq inissisimarusulluta. Nukittuneruniassagatta ilisarnaatigut allanngortippagut. Ataatsimoornerput aamma ataqatigiissumik suleriaaseqarnerput takutinniarlugu. Ilisarnaatit nutaat avatangiisigut aallaavigalugit ilusilersugaapput. Aasaanerani seqernup kaaviinnarnera, aputip qillalaarnera, arsarnerit, illuigaq, iluliaq, arferup sarpia. Tassami manna angerlarsimaffigaarput. Siulivut maani najugaqarput, kinguaagullu aamma maani peroriartorput. Maani suliffissaqartitseqataarusuppugut. Pinngortitamik paarsilluaqataarusuppugut. Inuiaqatigiittullu tulluusimaarluta siunissatta qaamasuunissaa qulakkeerinneqataaffigerusullugu. Pinngortitamut maniguunnissaq, pinngortitamilu qanoq inuunissaq, maani Issittumi najugaqartuusugut misilittagaqarfigilluarparput. Siuligut avatangiisiminnut pissutsinullu atukkaminnut kinguaariinniit kinguaariinnut tulluarsartuartarsimapput. Tamannalu uagutsinnut aamma pisussaaffiliivoq. Massakkut teknologiip nalaanni siumut pilersaarusiorsinnaassuserput atorlugu pinngortitamik avatangiisinillu eriaginnilluta takornarianik nunatsinnut tikilluaqqusisarusuppugut. Inuiaqatigiinnimmi kalaallinit tamakkiisumik pigineqarpugut. Nunatsinnillu ineriartortitseqataarusulluta. Ataatsimoorluta nunarput siuarsaaqataaffigaarput.